Góðan daginn. Velkomin í fyrsta hljómfræði tíma. Það sem ég ætla að gera núna í ja sumar og vetur og haust það að ég ætla leitast við að búa til kennsluefni í hljómfræði á YouTube. Þessir fyrirlestrar mínir eru kannski sérstaklega hugsaðar þeim sem vilja ná meiri tökum eða meiri skilningi á hljóma vittinni og en byrjendur sem hafa lítinn grunn ættu að geta fundið eitthvað við hæfi líka. Í þessum fyrsta hljómfræðitíma að þá ætla ég bara að tala smá inngang. Hvað hljómfræði? Ég ætla áður en ég held áfram að þá ætla ég að biðja ykkur að horfa á vídeo mitt sem kallast hugleiðing dúr tónstigann. Í því vídeói að þá útskýr ég tildrög og tilkomu dúr tónstigans og ég hérna og núna frá með núna þá ætla ég að tala ég út frá því að nemendur eða þeir sem að hlusta að þeir viti hvað dúrtónstigin Reyna að hækka sætið aðeins. Hvað gerum að það? Nei, það kom. Svona, miklu betra. Að dúrtónstigin sem við þekkjum og þetta hugleiðingu minnu sem ég talaði og þið finnið þá rásinni minni, YouTube rásinni minni að þar útskýr ég nákvæmlega hvaðan hver og einn tónn í dúrtónstiganum hvaðan hann kemur og þar kemur líka að í dúrtónstiganum að þá erum við með þrjá tóna sem eru grunar beinagrind tónstigans að það grunntónninn fortónninn og undir fortónninn sérst grunntónninn fortónninn hreinni fimmundu ofar og undir fortónninn sem hreinni fimmund fyrir neðan þannig að hver tónn hefur sína yfirtónaröð og hana útskýr ég í hugleiðingunum minni dúr tónstigann og hún kennir okkur samkvæmt því sem við lærðum í hugleiðingunni það að til þess að setja bassa við hvert tón tónstigans að þá við dóið er náttúrulega bara grunntónin en við reið kemur fortónin sem undir fyrir mýið það kemur grunntónin aftur fyrir fæð eða fjórða tónin að þá kemur undir fortónin Thank you.
og hérna sóið Þannig að leifu svo hann að vera þessi fimmund. Dó, svo, dó, svo. Rá. Læð, það stutt af undir fortónunum. Lá. Þá vantar bara tíð, norum í fað sólati, sem stutt af fortónum. Svona. Og þá eru hver einn og einasti tónstigans finnum sig sem annarkvort grundtón, stór þríund eða hrein fimmund frá einum af þessum beinagrindartónum, grunntóni, undirfortóni og fortóni. Þannig að reið, eða dori, reiði fimmund frá sonum, mýður stór þríin frá grunntónum, fæf er hrein áttum frá undirfortónum, soið í þessu samhengi er hrein fimmund frá dó. Læð er lararó er stór þríund frá undir fortónunum og tíð er stór þríund frá fortónunum Þannig úrverður að nú erum komið með þessa þrjá hljóma að því að úr hverjum tóni Það náttúrulegt framhald hvers tóns er dúrhljómurinn. Kemur yfir tónulöginni. Grundtón áttun fimmun áttun stór þríund hrein fimmund og svo eitthvað meira. Þannig að þá eru komið með þessa þrjá hljóma. Grunnhljóm undirforhljóm Forhljóm og grunnhljóm aftur. Þannig að við hlustu vel að hérna ég með bassan á grunntónnum og spila svo með hægri hendinni bara dómi svo saman. Fer svo á F í vinstri hendinni sé upp á F það sem ég hef það til að spila það að það sem ég var með sé ekki verður að sé F það fara ja stystu leið þægilegustu leið þannig að þegar við erum með sé C-dúrin, C-G og ætlum að fara á F-dúrin nú erum við að tala þessi rallleiðslu ef hún svona C-G sem rauninni ja, grunn algjör grunnstafa þegar þannig að það sem dúrin myndast í sinni skýrustu mynd frá fjórða No, mi sol.
aftur á grunnhljóm. En svo ætlum við að fara á forhljóminn frá grunnhljóminum. Að hvaða tónar í forhljóminum? Jú, það G, H og D, getur hljómur. Með þar sem við erum, það sé að geðir samanlegu tón, þá liggur hann yfir. En séð, hvernig styrstu vera það, að fara, er á háið ekki. Séðin er á, og yf, þeir styrstu leiðinir á tíu. Þannig að grunnhljómur eða fyrsta sæti að því að í sétur að þá fyrsti tónin í sétur tónstiganum sé og þá sætið sem myndast frá þessum fyrsta tóni dúrhljómur fyrsta sæti dúr þannig að fyrsta sæti í séturhljómi séturhljómur undir fortónin fjórði tónin í sétur tónstiganum þannig að hérna eru þá að fara frá fyrsta sæti yfir á fjórða sæti og bara til baka þannig að fyrsta upp á fjórða en niður á fjórða og upp á fimmta Fimmti tónin í sétur G og ef við búum til þríhljómin frá G innan sétur þá fór G fimmta dúr þannig að fyrsta dúr yfir á fimmta dúr það reynum að upplifa þetta reyna samanlegu tónin Þannig að með því að syngja þessa þríhljóma sem arpeggio með því að fara stillt stystu leið að það kennur okkur rosalega mikið raddfærslu. Þannig að þegar við erum með sjegi og ætlum að fara að fá fjórðasæti sem F á sé að þá séð þarf að samanlega tótt og liggur það bara yfir. Nefnum fara svo yfir á fimmta seti sem G, H og D og nú kemur kannski spurningin að þegar ég var hérna með CF og þurfum að fá G, H og D okkur læti ekki allar raddirnar fara bara upp Hvað að þessu? Sér fát ég á Svo leiðis Hvað að þessu? Já, ekkert Eða hvað? Þegar við bætum bassanum við og fáum fjórðasætið spilum svo náklæðis að gera það sem allar að fara bara upp að þá kemur fyrirbæri sem kallar samstig fimmund ef þú bá sé
sem verður að gefa þér. Og þetta fyrirbæri, þessi samstiga fimmund, að í hljómfræði, þessari barokk hljómfræði, klassískri hljómfræði, sem það sem við erum að stúdera, að það þótti ekki nógu kúl, það þótti ekki nógu flott. Og ástæðan fyrir því er eins svo að það er svona mín kenning, en svo að þetta var bara dótt úr tísku. Og líka að ef við kíkjum að yfir tónlega, þá fimmundin kemur svo framalega í yfir tónlega. Þannig raunin að þegar við spilum sé sem fyrir bóti að þá við koma þessar fimmundir þar eru þarna sem akustíst framhald af hverri nótu og þá fannst tónskáldum kannski á þessu tíðanbili, það að vera bara óþarfi til að fá meiri ríkuleika með því að hafa fjölbreytta raddfærslu þar sem að raddirna færu kannski sitt hvora áttina þannig að smátt og smá þróast tónlistin úr þessari samstíguhreyfingu þótti svona vera já vist þróunar skref í tónlistasögunni að í staðum fyrir að allt færi bara saman að þá að ef að við vildum endilega að sópran færi upp þá við bassin fyrir niður þannig að gagnstig hreyfing að það vist hvernig Það er viss áferð sem getur staðsett okkur í tíma. Af því að ef við heyrum þetta hér. Að hérna er laglínuna rísa. En bassinn líka. Þótti þetta skapar rosalega mikla spennu þetta rosalega bjart og á vissum tímapunkti þótti kannski tónskáldum og tónskáldsfólki að þetta kannski vera einum mof að þegar við fáum þetta hér þá fáum þessi svona því allt fyrir saman
það getur kannski verið að fólk hafi ekki sjálfstæðar hugsanir. Hver veit. En allavega breytir það ýmsu þegar við gerum eða og það virtist einhvern veginn vera að á vissum tíma í tónlistasögunni að þá þróaðist meira þann hátt að fara gagnstíkt. Þannig að ef að sóbrann fara upp að þá fór bassinn einbjöld niður. Sopran fór niður síðan er það fór bassin upp það væri náttúrulega þetta fyrir niður en þegar allt færist í sömu áttina þá hefur það það kannski ég full já mikil spennulosun en akkur ekki að fá mótvæði móti það fer niður að þá að bassin fyrir upp þannig ef við bara leikum okkur með þetta gerum litla laglínu sem ég sé Þannig að alltaf G undir. Þannig að þetta breytir hlutum, heldur en að fyrir að hafa fulla einhæft en ég hveti ykkur til þess að pæla í þessum hlutum sjálf að því að alltaf erum við að leita einhvers konar jafnvægi það svona point með tónlist við erum að finna einhvers konar jafnvægi þannig að ef við búum til rosalega mikla spennu þá þurfum við að leysa hana þess að hlutin eru öðlast jafnvægi þannig að ef að sopranum fyrir upp en þá kannski fínt að bassin fer niður til þess að einhvern veginn vega móti þannig að það þennst í báðar áttu, það fer ekki bara upp heldur að það fer upp en niður á sama tíma þegar hérna erum við með þetta sem verður svo þessar hreinu þemmund að hérna fara að þetta er í sömu átt þannig að úr verður hrein þemmund og þetta þótti algjör glæpur á sín kallast lind þemmund var næsti bær við samstiga þemmund sem var einhvern veginn svona þannig ef að þetta fá F-band en þá hefði bara sem þetta farið í aðra átt
Þannig að það sem þið sjáuð haldið og það sem þið var við það að mínar kennslu aðferðir ef aðferðum á kalla eru miklu meira miðaðir við það að vekja fram spurningar heldur hann að segja ykkur hvernig þið að gera hlutin að því að það ég hef enga trú á því að það sé mitt hlutverk að segja ykkur hvernig hlutin er eiga að vera þegar ég get sýnt fram á það að ákveðnir hlutir öðruðust ákveði vægi á ákveðnum tíma og sömu hlutir er ennþá við í dag aðri hlutir skipti ekki að miklu mál samstiga 500 í dag er að þetta er yndislega fagurt ég meina það engin svikin að þessu myndinu sé ekki alltaf tandur hreinar á píanóinu að þetta er gífurlega ríkt sem getum við farið lengra á og prófa hvernig myndi hljóma eða allt verið dúrhljómar þannig hérna myndi við þurfum eftir og bara þessi opp röddin verður ofar og svo þannig að þetta er yndislegt en svo verðum við átt okkur því að það eru ýmsar aðferði sem bara dutt úr tísku þessum tíma þótti þetta bara of forneskjulegt og þetta þótti algjör banalt þá þess að stækku fyrir en minna Stravinsky sannaði þetta með það eftir og hátur að tónskáld hafa endalsa tilhörni til þess að miðla einhverjum sannleik sem þeir sjá
og svo eru þau stundum þrælar síns tíma og stundum eru einhverju hluti sem komst í tísku Þannig að hljómfræðin barokku eða klassíska hljómfræði eða hvað sem þetta verið einhvers konar ferðalög tónlistasöguna þess að ég reyna að útskýra fyrir hverju hvaða hlutinir komu og af hverju sömu hlutir verður meira kúl en aðrir Og af hverju var þessi, þetta grundvallar niðurlag, fyrsta fjórða, fyrsta, af hverju var það alls ráðandi? Af hverju? Ég ætla að láta þetta gott nú í bíli. En ég hveti ykkur til þess að fylgjast með að ég mun setja inn fleiri vídeo þar sem ég tek fyrir ákveðin efni í hljónfræðinni. Og ég mun Sviss á milli þess að sitja hérna við píanó og reyna að kveikja á upplifunni og svo að skrifa upp á töflu. Þannig að sjáðu hvernig við skrifum þetta. Þegar það er annars stórkostlega mikilvægur partur af þessu hljómfræðinámi að því að miðill klassískra tónlistar eru nótur. Þannig að við verðum að geta komið þessum hlutum frá okkur líka. En nóturnar eru vissulega bara leið til þess að kveikja í upplifun einhver annar. Þannig að við munum fara gegnum það. Þannig að ég sé ykkur síðar hvenær það verður kemur ljós. Gangi ykkur vel.